Tere tulemast Rakvere kõige kuulsamasse podcasti. Me räägime siin käimasolevast jalgpalli EM-ist ja me täna arutame erinevate võistkondade ründajate tugevusi ja nõrkusi. Me alustame Lenega Me räägime jälle ETS logistikast. Märksõna on Rakvere ja Lääne-Virumaa. Olgem ausad, me ikka käime Siivi keskuses ja vahest scrollime töökuulutusi. Ja meilt on küsitud, et ETS logistika, teil jälle töökuulutus üleval. Küll on paha ettevõtte, ei sinna mina minema hakka, järelikult on suur kaadri voolavus. Ja räägime asjadest nii nagu nad on. Me konkureerime seal teiste ettevõtetega. Ja nüüd ma küsin Lene sult, et jälle nimesid mainimata, kes need teised ettevõtted on. Miks meie eristume? Kui sa nüüd võtaksid keskmise Rakvere või Lääne-Viruma töö, siis kuidas meie töö erineb ilma filtrita? Ma arvan seda, et lihtsalt see töö isel on kui siuke on juba teissugune, et enamus, mis siin Rakveres pakutavad on, ongi mingi põhjakeskusesse rimisse mingi müüjaks või midagi siukest. Et selles mõttes jah, et see töö on ikkagi huvitav, vaheldusrikas ja ta pole võib-olla nii rutiinne kui need teised. Nüüd üldse kassapidajatele mitte liiga tehes, meil on siin mitu kassiiripundis. See on väga raske töö, aga see on hea teema. Miks see meie töö siis erineb? Mis siin siis nagu teisiti on? Sa ennem varem oled öelnud, et üks luisus kammib ära. Mm-hmm. Et mis siis siin no, teisiti on? Meie töös ju tegelikult ongi see, et meil on siin iga päev võib-olla uued olukorrad, millest ma polegi midagi kuulnud ja siis sa õpidki koos nende olukord. Aga too näide, mingi rahvusvaheline olukord, mis tundus... Mingi projekt või asi, kus oli Hiinas või USAs või... No võib-olla näiteks ka see, et ega ju siin riikide vaheliselt ka, kus me seda transporti pakume, et sul ei ole ju ainult ühed suunad, esiteks kuhu sul see kaup läheb, sul on kogu aeg midagi erinevat, kliendid on erinevad ja selles mõttes, jah. Kas ma saan aru siis, et Rakvere või Lääne-Viruma mõistes rutiinsus kui selline meie töös sellisel määral puudub? Jah, pigem. Kas sul kunagi uni on tööl tulnud? Ole aus. No mitte töö pärast, pigem selle pärast, et oled lihtsalt vähem aga. Okei. Eliise, sinu arvamus Rakvere ja Lääne-Viruma kontekstis, kuidas meie töö erineb? No ikkagi väga palju. Me ei ole selline tavapärane Rakvere ettevõtte, ma julgeks väita, sest me ei ole sellised allitiirekesed. Me oleme väga äge seltskond koos ja need projektid, need kliendid, kellega me tegelikult igapäevaselt kokku puutume, on väga-väga ägedad ja kui sa ikka saad öelda kuskil, et need kivid on minu toodud või tänu minule on teil elekter või mis iganes sellised giftimad ja suuremad projektid meil olnud on, siis see on tegelikult ikkagi päris hea tunne. Miks te soovitaksite kellelgi Rakveres või Lääne-Virumaal siia kandideerida, nii et see usutav oleks? Miks keegi peaks siia kandideerima tööle? Maria, mis siin teisiti on erinev teistest kohtadest? Ma ütleks esimene asi jällegi töökollektiiv, et me oleme tegelikult üpriski väike punt. Palju meid kokku on? Üle, meidan ingekirjas vist on 11-12. 12 on jah. Et... Lapseootuspuhkusel on üks praegu. Üks on lapseootuspuhkusel, jah. Ja no, enamik käivad ju ikkagi kontoris koha peal, sest enamik on ikkagi Lääne-Viruma inimesed. Meil punt on tõesti väga äge ja see ongi just see tõttu, et me väga valime ka kolleege. Kes meile siia sobib ja kes mitte. Et töökeskkond, meeskond on need põhilised asjad. Aus vastus vist on naiskond, sest meil enamus on tegelikult vist naiste rahvad. No, naiskond. Mis kipub nii olema? Jah, ülemus on ka päris tore. Ja, ülemust kahjuks pole täna majas. Ta on välisvisiidil, aga tervitame siis ülemust ka. Et ta ütles mulle ka, et hästi kift sats on ja ta on ka väga õnnelik selle tiimi üle, aga las ülemus puhkab. Ja teiseks ongi see, et tõesti, et see töö on väga vahetusrikas, iga päev on uued olukorrad, sa iga päev arened. Et väga põnev, et kui sul on nagu endal tuhhi õppida, areneda ja ma mõtlen ka, eraeluliselt arendada, et kui ma võrdlen ennast 3 aasta taguse ajaga, siis ma olen ikka väga teine inimene. See tuleb meil ühes teises podcastis. See sama teema tuleb meil kohe ühes teises podcastis sisse. Ja siis me arutame seal seda pikemalt. Minu üleskutse lõpus. Ma annan jälle edasi meie ettevõtte ülemuse palve, kes saatis mulle enne SMS-i. Ta palus ühe asja edasi öelda.
ta palus edasi öelda seda, et tema hinnangul, meie hinnangul, me oleme üks väheseid Rakvere ettevõtted, kes tegeleb puhtalt teenuse ekspordiga välismaale. Tegelikult see on väga unikaalne, et me ekspordime oma teenust Soome, Saksamaa, Rootsi, kaugemad USA, Hong Kong säärastele klientidele. Ma väidan, et Rakveres sellised ettevõtted on väga-väga vähe. Et minu jaoks on see väga-väga suur pluss, mis teebki selle töö huvitavaks. Mitte, et me iga päev parseldame ühte sama toodet naabri Matile, vaid me tegelikult räägime kogu aeg välisriikide klientidega, mis teeb selle Rakvere kontekstis eriti cooliks. Nii, lõppes meie podcast. Täname kõiki vaatajaid. Kui teile meeldis see, mis te nägite, pange meile subscribe. See toetab meie tegevust. Ja mis veel tuleb öelda? Subscribe ja mis veel on õige? Like ja follow. Ja alati võite meile raha kanda. See oleks veel parem. Ja ootame teid meiega liituma ja hashtag etslogistics forever.